Puilano ani tinang channel ni bising tui jotono lam shokha tei khulumung yaphorka sing tunui Ma Swarasati ni shalo phai sokpai kya Manu Eko Park oro tamo Sikla tamo Sikli tamo Cherai tamo khydii tamo bura tamo thera tamo buri jotono tongthok chathokni bisingtui rignai risa kanlaioi mutai bwsarok haike phailaijak bisi burum burumni haike no o bisio bo chini Manu Eko Park asingno lukurok kubang nukjaka asingno lukurok kubang nukjaka tongthok chathokni bisingtui jotono mukhang kuchung ke Sikla Sikli rokno tongthok chathok ke ching berai laimani nukjaka Norok ani mangklini bisingtui nugui mangkhana malkhung rokbo asingno kubang chaklaya lamarok se chakya ngui tongkha te norok nugui no mannai chini o mangklini bisingtui busuk borok bukha norok nugui no mangkhana gate bwskango asingno lukurok kubang asingno lukurok kubang bisi burum burum haike no o bisiubo bui kubang mano phaikya phaisok paikya hini ching oroni ticket ta dokbai ching salaiye ching mankha hingkai nugui no mangkhana asingno borok ticket nanani bagwi nasinglajak asing hapnani pojonto hapnani sepmaya ngui tongkha norok no chung phunuknani bagwi chaitoknai joya sakari norok naitongdi tini o chini Manu Eko Park busuk borok kubang wngkha te boro boroni phai sokpaikya bo jagani oro bo jagani borok phai sokpaikya te Sikla Sikli Cherai bura thena jotono phunuknai norok busuk borok kubang wngkha naitongdi chini o tinang mangklini bisingtui norok no chung joya kari naitongdi chung norok no phunuknani bagwi chaitoknai jotono hambai norok nugui no mangkhana Cherai khonai Sikla jotono tongthok chathokni bisingtui tini o Manu Eko Park tonglaio thenglaio khwnlaio chalaio jotono hohom dohom ke asingno borok tongthok chathokni bisingtui oro phaioi nijini tongthok chathokno khainani bagwi phailaio norok nugui no mangkhana hingkai oro tamo Sikla tamo buri tamo thera jotono phaio omo haike no norok nugui no mangkhana ani mangklini bisingtui teibo bui kwbangma phaijak hini jeng saimangkha norok naitongdi joya karui chini o mangklini bisingtui Dinini salo belai no omo haike no tongthok chathok ke lailainai kami hindi nini rungnok hindi jotono tongthok chathokni bisingtui Cherai rokni srwngmani te srwngmani lama no pohor rwnani bagwi chini Ma Swarasati ni salno jeng palailaio omo haike no o salo jeng tongthok chathokni bisingtui bo jeng jaga Nythok jaga rogo jeng thangui berailaio omo haike jeng hingkai jeng o Manu Eko Park chikon sao phaioi asingno lukurok kubang jeng nukha jeng sainaya bisi burum burum bo jaga o borok bang hingke jeng taklai hingke o bisio hingke jeng saimangkha chini o Manu Eko Park chikon sao bo lukurok asingno kubang ngo lukurok asingno kubang tongthok chathok ke khlainani phaio hini jeng saimanoi jeng phaikya o Manu Eko Park hingke norok no jeng phunuknani bagwi chaitoknai joya kari norok naitongdi chini o tinang channel lo nok inopai mani bong hai matong kha ke sai kono lai boro rok ba bangkha borok kom busrok ong thoto persen busrok ong thoto hai mane bemne 70% bolte mane busrok matong 300 400 ba bangkha bole ingkai to tong thoka acha thi ase
hingke mutai ni salbu bini hingke sikla sikli rok rignai risa kalaijak no mukhai ke jing jingke mutai besarok haike mulaijak norok nugui no makna makti singte buri rok hingke mutai besa haiko rignai risa kai ani kok si sabang tongo omah hingna bini salong bo oching ma Swarasati salong Cherai besa hindi buri besa hindi sikla sikli Nythok na joki mutan kesini jingke masuk ke lainnya ke sini norok khydii o jaga wo iku baru khydii asyik lukurok kebang tinggi ang cino tamdan hai jatana norok khydii pakai khydii apa no khydii wo hai no norok khydii tapi jangan asyik tong satu ke tong layu orok hohom dohom ke botol ke bere layu sikla sikli family jotono nukuni borok ini hayi oro bere layo pura cherai jotono hayi bere layo oma hakino bisi burung no o thayo bui hayi bere layo ni jing kanaka ke takai bisi burung ke jing kanawi o bisi o thayo jing hayi ke norok joya kari nai tong di jing o jinang jeneng no norok no tebo jing kaham purukon ni labi sai tok nai di oro tamu kabo puruk nai norok nai joya kari nani shalni shaltamne o sansaro kamu cuma kata baidi jetong mani bebangon ini ani rang chale ani jadu yo lama senam nai sang ni thiru no tang lai nai ke nei ni kha ba sang ke oi to sini bui ke ani rang chale ani jadu yo ta tong di do ang bai chale ha tang jao ha bai no हम जा